¿Cómo curar la tos seca en niños? La tos seca en niños es una molestia que puede causar irritación y de no atenderse sus síntomas pueden agravarse. Descubre en este video cómo tratarla. Es una afección muy común en infantes menores de 10 años y pueden presentarse episodios varias veces al año por diferentes causas. Este padecimiento afecta a niños y adultos por igual. Causas de la tos seca. Las causas de la tos seca pueden ser muy diversas. Entre las más destacadas está la inflamación por rinitis, bronquitis, laringitis, entre otros. Asimismo, algunas situaciones especiales pueden generar episodios de tos seca sin que una enfermedad esté implicada. Tal es el caso de ambientes contaminados por humo de tabaco, exceso de humedad o cambios bruscos de temperatura. Algunas de las causas más comunes que producen la tos seca en los niños son las siguientes: ambientes muy fríos o secos, lugares donde funcionen aires acondicionados, olores fuertes, reacciones alérgicas, espacios donde exista gran cantidad de polvo, irritación en las vías respiratorias por un resfriado o gripe, o por consecuencias de enfermedades de reflujo gástrico. Pero antes de continuar con el video, me gustaría que te suscribas a mi canal y actives la campanita para las notificaciones. Ayúdanos a llegar a los 100.000 suscriptores. Si ya estás suscrito, dale me gusta a este video y déjanos tu comentario y te regalaré un corazoncito. Con frecuencia los progenitores buscan remedios para combatir la tos seca en los niños, ya sea con un tratamiento natural o un medicamento. La intención es aliviarle el malestar al pequeño. Existen diversos remedios naturales para aliviar los síntomas de la tos seca en los niños que le pueden reconfortar y hacer que se sientan mejor. Número 1. Consumir abundante líquido. El ingerir líquido durante el periodo de irritación de las vías respiratorias resulta imprescindible para mejorar los molestos síntomas. Darle al niño suficiente cantidad de agua varias veces al día es una forma de mantener las membranas húmedas. Deberá consumir la temperatura ambiente. Esto hará que se minimice la tos de manera eficaz. Número 2. Baños de vapor. Los baños de vapor son otra forma de ayudar a tu hijo. Para un mejor resultado, el niño debe respirar el vapor de ser posible durante 20 minutos. Esto ayudará a reducir la irritación y humedecer las vías respiratorias. Comprueba antes que la temperatura no esté demasiado elevada para evitar quemaduras. Número 3. Jugo de frutas no cítricas. Es importante que los jugos que le des a tu hijo cuando tenga la tos seca no sean de frutas cítricas, ya que generan más mucosidad. No olvides que las vías respiratorias forman parte de la piel. Así, la mucosa, como el resto de la dermis, debe ser tratada a temperatura ambiente. Número 4. Vaporizador. Coloca en la habitación del niño un vaporizador encendido y manténlo funcionando por unos minutos mientras tu hijo no esté presente. La idea es que el pequeño tenga la habitación húmeda y caliente. Le puedes colocar una esencia de eucalipto o laurel. El olor le ayudará a despejar las vías respiratorias y relajarse cuando duerme. Número 5. Tomar miel con limón. Darle una pequeña cucharada de miel con unas gotas de limón antes de dormir y al levantarse aliviará los episodios de la tos seca. Es frecuente que la tos aumente de noche. Esto obedece a la posición horizontal en que se encuentra el cuerpo, por lo cual aumenta la sensación de agotamiento y la irritación de las mucosas. El limón, aunque es un fruto cítrico, ayuda a alcalinizar de forma rápida el cuerpo. La miel, por su parte, colabora en la eliminación de las bacterias e hidrata la garganta. Ingredientes: una taza de miel, media taza de agua y un limón. Preparación: coloque en una olla la miel y caliente a fuego muy bajo. No debe hervir ya que pierde las propiedades. Vierte en un envase el agua y el limón entero previamente lavado. Cocine el limón durante 3 minutos o hasta que esté blando. Retire el limón del fuego, cuela el agua y deja enfriar.
A continuación, corte el limón en rodajas y retire las semillas. Vacía el limón en la miel que está calentando y cocina a temperatura baja por 1 hora. Pasado el tiempo indicado, retira la mezcla del fuego y cuela las rodajas de limón. Finalmente, deje enfriar y vierte en un frasco esterilizado con tapa. Este jarabe lo pueden tomar niños y adultos, ya que es ideal para calmar la tos seca. A los pequeños de la casa se les puede dar media cucharadita 3 veces al día. Los adultos pueden tomar 1 cucharada tantas veces lo consideren necesario. Es muy importante supervisar la frecuencia de la tos seca en niños. Si después de un tiempo y tras aplicar estos tratamientos no mejora, debes llevarlo a un especialista. Este podrá indicar un mejor tratamiento para la afección.